Qoysin amaanaan qanii tokkittee qofaaf akkamittee godhadhabdu. Qanii tokkoof amanee isinitti kennenaan isin miidiyaa kana akkas balleessitanii eegdu. Orootamaa inni qoy rakkinni keessa natti himaa bakka. Rakkina jiru waliin furaa deemna dhugaa rabbiin isiniin jedha. Viidiyoo kana meemee ilaalaa. Wayyoo daabbaadha faatee haati faatee daabbaanuma qabdi. In aboo laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Sibo وقبل لا تيمت لما هذا مجامل ذاتي كانوا مقفنا التمار تكا حاجة تندراتون أقربر بيسوس أنت مني مسلال أنا من فولسي أرجوتنا من دوغارا بيجا أوروميا أترابن بقى أوروميا نبلت وقت أتيو بيجتي قلتي أوروميا بطل بلت يا هذا فاتمي لا إله إلا الله محمد رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون أمته دابا وخرما نبلي سكولي بمانجر أنت إسكوت إنك تسبيل خافتوسن أستي دبي تشوفون كاميرا قوتم ولد تجرا قلبي بكترات دبي شفنا ما كي أشيك أتي دابا قبض أوروتا وانا كسيفاتو نكون ميكا وانت كسيتو نكون مي وانا كسي كيس جرك أس ميديا كان كاني تكو فمانا سنتكن ندينا ميديا كان قد إستن ناي قد أبدن tunjiraadhe kun ariinuun unuma mutura koy rakkinni keessa maayinni koy damuuza sitti sinan qatemu maayinni natti maadara rabbi rakkina keessa natti maatiin an sirreessa rakkina jiru waliin haasofna yookaan an taane malee kuu bakka wal balleessaa jiru kana qofaa miti aadaan keenyas cabaa jira caammaadhaan bishaan wal dhugsiisaa jiru ummata asii warqitti dhugaaru yi caammaadhaan bishaan wal dhugsiisaa jiru asii immoo warra kana maal agoon Kabika gemi jam. Itti guuti turu silalu. Rekardi godha innani dhugu. Naalala kaku. Warabbal kaaba nan qabaye. Itti guuti ayye itti guuti. Kuno ijole aleella keessa ni gala tap screen da. Itti guuti uturu silalu wal fudu. Wallahi nan kuta watin nun. Itti guuta wal aboki kadama kana matata keessa dhaani. Itti guuta mon nan kuta gemi kuta itti guuta mon gut. Inni raganna mai kun mai ni kun mai ni. Itti rek eme uturu silalu itti rek ime. Itti rek uturu silalu. La yaron ne raganna Berapa guys? Yalla dugu turu silalu wal fudu dugu turu silalu. Berapa? Bugi wal fudu fitti kannak. Maal balleesse adaramu caalu miti maaluma sitti balleesse nutti mi adara rabbi maaluma si godhe innani kan waan akkasiidhaan kana dabduuni mucaa Cara wanni kun gaariidha amma gaarii ta'iitu maa kagoru jirta. Caamma ittiin akka barbaadde taa'ultu dhuftee bishaan ittiin dhugda. Aizosh bakka ምን እናርፈጣ ምንም ማድረግ አይቻልም. Maakiniif ibsishaan immoo bakka jara singiloota gubaa jiruun isiniin jedha. Dhugaa rabbicha maal akka jarri uummata keenya irraa barbaadan hin beekon. Maayina rakkinni keessan kun amma alii jedhu bakka nu gubanne kana irratti bakka yookiin nu sinfuuna malee. Bakka kuno. Maaltu fidamee fi kaadara rabbi maaltu dhufe nuufa bana muka nuufa bana wajjin banna al tokko wajjin banna qaseedha sanin chok eshi gaggara galfamaa jira abanamu maayinika maaltu dhufe Oh, wow, happy malja. Wow. Maakina kana gabaabduudha jiru. Ibsishaan akka inni biraa dheeratu argaa jirtu. Isaayyuu maakinii soffantanii si gadhiistee jirti argaartu mataasi shurrubbaasi jechuudha. Shurrubbaasi gadhiistee jirti. Bakka reeftee akkaataan reeftee dhugaa rabbii reeftee. Eshi.
inni kun dhugaa rabbi ummanni keenya baay'ee jaalala akka ta'e garuu beektu ummata biraarraa ummanni keenya jaalala guddaa olii qaba dhugaa rabbicha. Inuma jennee wal rabsin inuma ummanni keenya akkas jenna malee ummanni keenya ummata biraatiif nama fakkeenya ta'udha dhugaa rabbicha. Jarri biraa kootu jaalala akka keenyaa wal keessaa qabaatanii qaatadde bira gaani. Nu akka kana wal jaalan ummata keenyaaf galanni guddaan aga. Ibsishaanis kana irratti immoo nama akkas godhee fi galata guddaa galfataa jira meme. እሺ ሲገራ ጅራስ ገረገለ ያሰ ሳይለንት ይጎድጉ አየ ኡመታ የከበጀማ ጃለተማ ሐዋሳ ከናል ዲከራደረደ ከስሙ ሁንዲ ከሰኑ ሐሙቱ ኬንያ ዱባን ዱብሪዱ ሁንዲ ከሰኑ ናገለቶማ ጀቼ ሲኑ ቀቡ ሄዱ ሲኑ ጎኔ ሄዱን ገመዴ ገመቹ ተኛ ሞጅ ቆደቹ ከሰኑ ሄዱ ገለቶማ ሲንጃ እሺ በቃ አሽቃበጠና ከማይኔ አሽቃበጡኝ ሆራ ቡላ ዴበና ያማ ኤርገዳ ዳላ ዱንገዳ ለመታ ጪሳቲ ሰዲታ ካጀደመሽ ዲላ ኩዳላ መታካ ለመታ ጪሳቲ ኩዳላ መታ ኦልካ ኩዳላ ማከሚቲ ማልጀቹ ደኩ ናሳን በሌስራን ኩዳላ ማከሚቲ ታአመመ ከነሞ ዝናፋኔ ሳፊደን ለመታ ጪሳቲ ኩደሸንታ ኩዲ ደመታ ካጀደመ ማለስማ እና ከሰይተ ከሱኒ ኦሮታ ዮስና ማርፈን ቤክኔ ዋተኮ ሲኒ ጎቹ እንደንደው ሙጫንኩን ብያ አላቲ ዋነ ሲንታቴ ኑቲ ማጀርቲ ዱጋራ ብቻ ሙጫቶ ኮጃለቴ ሙጫቶ ኮፍ ማናቢቴ መኪና በቃ ዋደኑ ቢቴ ሙጫንሱን ገሩ ማሊ ጀዴ ሲዲ ሰቤክቱ ወላሂ ማሊ ጀዴ ሲዲ ሰቤክቱ እንተኒ ዱዱባን ቀብዱ ሲኒ ገሌራ እንተኒ ዱዱባ ሂን ቀብዱ ጀዴ ሲንበርባዱ ጀዴ ሜሜ ሲራ ደጋ እኔ ከባሌ ጋር የተለያየ ነው በጣም ተልካሻ ምክንያት በሚባል ነውና ቤት ሰራሁለት ባጃጅ ምናምን ገዛሁለትኝና መጨረሻ ላይ ችላ ያለ መጣ ሁሉ ነገር ማና ቢቴፊ ባጃጅ ቢቴፊ መጨረሻ ላይ ከዚህ ከሳውዲ አረቢያ ሄድኩ ቺካ ገባና በጣም ልቤ ተሰበረ። ከዛ እስኪ ያደረኩን የበደልኩን ብቻ ንገረኝ ከኔ ውጭ ሌላ ሴት ለማየት ያበቃህ እንደው ምን እንደበደልኩ ምናምን ነገር ይስለው ቂጥ የለሽም ማለት ዲያለ የለሽም እቺን ቡግር መታል ቂጥ ይዘሽ እኔ ጋር አትኖሪም ማለት ወላይ እና አላህን እንዲህ ስል ተማጸንኩት የኔ ጌታ ቱርክ እጅ ያልሰራ ገንዘብ የለኝም እስፖርት አልሰራ ጊዜ የለኝም ያ ረቢ ግድንግድ ቂጥ ብዬ ስለምነው ወላሂ ነው አሁን ብቻዬን ማላንቀሳቀሰው ቂጥ አላህ ሰጠኝ አልহামዱሊላህ ወለከል ሐምድ እና ወዲየሱ አስጠጉት ጉዳያችሁ እጥፍ ድርቡ ነው ይመለስላችሁ እና አሁን እንጃ በጣም ደስተኛ ነኝ ዋኒ ሲንታቴ ገባብ ሴኖ ሮሚ ፋኒ ሰነቲማ ሙጫንኩ ሙጫተ ኮ ጃለቴ ባየ ወል ጃለተኒ ማል ጀደኒ በቃ ጃለለ ፈጎ ቤክቱምቲ ካሲም ቢያ ላጀርቲ ሳውዲ አረቢያ ጀርቲ ሳውዲ አረቢያ ቴሴ ብር ኤርጊቲ ሳውዲ አረቢያ ዳሞ ማልጎቲ ፊ ቤክቱ ማናጃርቲ ፊ ባጃጂ ቢቲ ፊ ጅሬኛ ኬኛ ጋራ ፉንድራ ጀቴ ያዴቲ ካኒ ሲንካና ጎዳ ጅርቱ ማና ቢቲ ፊ ባጃጂ ቢቲ ፊ ሙጫኒ ካ ጊዜን ኩን ጎዳሞ ፊ ቁፍቴ ተደጋ ማዴም ጊዜ ተኮሞ በቃ ወሊክ ነ ጀደኒ ማሊ ፊ ጀናን አቲ ሁዱን ቀብዱ ጀደኒ አይዞሽ ገለቴ አይዞሽ በቃ ምን እናርግ በቃ ምንም ማድረግ አይቻልም isin bakakkanutti buusuudhaaf isin jarra dhiiraa dhugaa rabbii bakakkanutti buusuudhaaf dhugaa rabbii waan inni isinitti himu keessaa jarra dhiiraa na laalaa jirtan yoo jiraattan ijoollee biyya alaa jirturraa birri nyaachuu jechuun dhugaa rabbiin isinitti hima akka yatiimarraa birri nyaachuu jechuudha. Isaa yoo durbaam kan akkas taate isinii ergitu kan isin akka sana taatanii hojjechuu qabdan isin dhiirri cabsee falaxee dirqama si bulchuu qaba dirqama siidhaaf waan ta'e gochuu qaba.
jarri ko sini jedhanii yaadanii ba'aa jiru. So jarra akkas gootan rabbi qalbii sinii fakkeenu. Rabiyyaa Ahmedii fi muummicha ministeera Itoophiyaa yoo jenne Adaanech Abeebeef maal jenna? Hai galatooma nu kaa jiraatan nuuf jiraatan jedha. Laqi isaaniif maal jenna? Isaaniif garuu wanti nuyi jennu baay'ee galatooma nu. Uummanni Itoophiyaadhaan inni isaa meeqa? 130 jedhama miti. Yoo sirriitti lakkaa'ame nama 500 hin caalu. Sirriitti yoo lakkaa'ame nama 500 hin caalu horoota. Calluma jedhanii bakka uumaa hariidhaan walitti nu lakkaa'an. Jaalalli kun wanti siin nama hin godhin hin jiru dhugaa rabbicha. Ani koo bakka quraana nu qaruuf hin jedhaa jira kana giseen argu. Garuu jaalalli dhugaa bakka hin taane isin dhaaba jechuun dhugaa. Anaa kee dhugaa rabbisha. Jaalalli kun garuu dhugaa rabbicha akkuma mi'aayina qabu keessuudhaanis waan hin taane summii hin taane fudhatee dhufa. Yoo walii galtanii wajjin hin jiraanne bakka gara hin taane keessa galtu gara suusii keessa galtu bakka namummaa isin duraan qabdan isin irraa fudhata. Isin jarri durbaas garuu rabbiin isin asirreessu. Rabbi isin asirreessu. የ60 ዓመት ዕድሜ ያላቸውን ጎረቤቱን አስገድዶ የደፈረው ይህ የምትመለከቱት የ25 ዓመት ወጣት በ5 ዓመት እስራት መቀጣቱ ተሰምቷል። ራሳቸውን መከላከል በማይችሉበት ሰዓት በሌሊት ቤታቸውን ሰብሮ በመግባት ነው የ60 ዓመት ዕድሜ ያላቸውን አዛውንት አስገድዶ እንደደፈረው የፖሊስ መረጃ የሚያመለክተው። በዚህ መሰረት ፍርድ ቤት በ5 ዓመት እስራት እንዲቀጣ ውሳኔ ያሳልፎበታል። ተፍኪዳፍ ኡታልቾ ጌርጎዳፍ ሚልቂ አዴ ኩቴን ባኔፍ ዋዩዳፍ ረሳሳ አላ ጅራሙ ወሮታ እቹን ላ እስንትኒ መላ ኑ ካን ሀሪያተምኒ ጀነተ ኪሳይ ጀነተ ኪሳ ሀሪያተምኒ ለፈ ከነራ ዱፍ አደራ ረቢ ለፈ ከነራ ኑ ነረቺሰና ለፈ ከነራ ሀሪያተምናን በከደም ኑ ቤክሉ ዲሳ ከኑፋፉ ይብድቸ ቆፋ ይብድቸ ከሰኑ ገልችና ኢሳ አደራ ረብቻ ጃርቲ ወጋጃተማ ኦሮታ ጃርቲ ወጋጃተማ ጉዴ ዳረት ራወቲ ተፍኪዳፍ ኡታልቾ ጌርጎዳፍ ሚልቂ አዴ ኩቴን ባኔፍ ዋዩዳፍ ረሳሳ አላትዳፍ ኮቾ ቆጫዳፍ ዳጋቻ ከና ማልቱ ዲደ ጅረ ሁንደባቻ I'm fine. የቲክቶኩን የላይቭ ሪከርድ እኛ ኦሮሞዎች ሰብረናል። እንግዲህ በትላንትናው ምሽት በዶክተር አስሊ ጌም እንግዲህ 114000 ሰው እንደ አፍሪካ ታይቶ የማይታወቅ ሪከርድን ያስመዘገብ ነው። ተመልከቱ የኦሮሞን መተባበር፣ አንድነት፣ ፍቅር። አቦ ሌሎቻችሁም እስቲ ከኛ ከኦሮሞዎች ተማሩ። አስሊ በገገመድ ኦሮሞ ሁንዲ በገገመድ ደናቦ አስሊ ኑቦንሲቴ በጉመ ከኛታቴ ፎን ሃደኮ ሁንዲ ከሰን ላይክ ቱቃ ፎሎ ቱቃ it is what it is akka afrikaatti live irratti namni kumni dhibbi tokkoof kumni 14 argameen beeku. Nama 100 nama 14 live irratti argame. Kun hariin taa'ee live asii takkaattalaa ture. Abeet. Oromoon galaana micuuseete. Sabni koo galaana waa micuuseete. Wanti nu beeknu maa inni ilmoon dhiiraa warra tokko ol fuuchuu ni danda'a jennee beekna. Warra tokko hanga 4 fuuchuu ni danda'a yoo danda'e hamma 4 fuuchuu ni danda'a jennee beekna. Garuu amma waan haaraan isinii fide. Durbi tokko abbaa manaa 3 qabdi. Abbaa manaa 3 ግቢ tokko keessa ወጅን ጅራቱ 3 ባሎችን አግብታ የምትኖረው እቺ ሴት እነዚህ ባሎቿ ናቸው። በነገራችን ላይ እቺ ሴት ስሟ ሜሊ ትባላለች። በአካባቢዋ 3 ባሎችን አግብታ የምትኖር ሴት ስትሆን ነገር ግን ባሎቿ በሷ ምክንያት አንድ ቀንም ተጣልተው እንደማያውቁ ትገልጻለች። እቺ ሴት 3ቱንም ባሎቿን ከወላጆቿ በወረሰችው ውርስ በተንጣለለ ህንጻ ውስጥ የምታስተዳድር ሲሆን ግቢው በጣም ሰፊ ከመሆኑ የተነሳ ሶስቱም ባሎች የየራሳቸው ክፍል አላቸው። ሶስቱንም ባሎች ቅንጡ መኪና ገዝታ ሰጥታቸዋለች ማለት ነው። ሶስቱም ባሎች በጣም ስለሚንከባከባት በአካባቢው ላይ የሚገኙ ሴቶች በሷ ህይወት በጣም እንደሚቀኑ ተናግራለች። በሳምንቱ 7 ቀናት ያላት ሲሆን ከ7ቱ ቀናቶች ውስጥ ለእያንዳንዱ 2 ቀን ሰጣለች፣ አንድ ቀን እረፍት ትሆናለች ማለት ነው። አሁን ላይ አባቱ ማን እንደሆነ ያልታወቀ ልጅ አርግዛለች። በማርገዛ 3ቱም ባሎች በጣም ደስተኛ መሆናቸውን ተናግረዋል። አስባችሁታል? ይሄ ነገር እኛ ሀገር ቢሆን
ኤኒዌይ ኮሜንት ላይ አስቀምጡልኝ። ፎሎ እና ላይክ እንዳይረሳ። ይመቻችሁ። ከነ ዋን በራሰን እንጀቹን በርባዱ ቀኒ ቶርባ ኬሳ ቀኒ ለማ ሰተኮፍ ገልቲ ቀኒ ለማ ሰተኮፍ ናማ ሜቀቱ ጀራ ናማ ሰዲ ቀኒ ለማ ለማ ቀኒ ጃ ቀኒ ቶኮ ሞን ቦቀት ጀደሜ ጅራ አቦቀቱ አቦቀቱ ኦሮታ መንሱር ኬኛ ወሬን አማንቲ ክርስቲያና ሆርዶፈኒዳፍ አያና ጀራቲፍ ሰንጎታ ለማቢቴ ከኔ ጅራ በዛሬው ቀን እንግዲህ መንሱር ጀማል 2 በሬዎችን ገዝቶ ለኦርቶዶክሳውያን ወገኖቻችን 2 ወር ሙሉ ስጋ ሳይበሉ ዛሬ ለደረሱ ምስኪን ስጋን ገዝተው መብላት ለማይችሉት ይሄን አድርጓል። ምርጥ ኢትዮጵያዊነትን አሳይቶናል። ሁላችሁም ይሄን ቪዲዮ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ፣ ሪፖስት ያደረጋችሁ መንሱር እናመሰግናለን በሉት። ወዳችሁ ቦሌ ሺዎች ሚሊዮን ይበትኑባታል፣ ሺዎች ደግሞ ይራቡባታል። እኔም እንደ መንሱር እንደ ዜጋ ብዙ ሰዎች የማይበሉባት አካባቢ አንዷ ነች ተብዬ እነሆ ለፋሲካ የሚሆን 2 ቅርጫ በሬ ጀባ ብያለሁ። ወንድሞቼ በዚህ 2 ወር ሙሉ ጾመው ነገን ስጋ ሳይበሉ የሚውሉ ሰዎች ምንኛ ያሳዝናሉ። ስለዚህ ወንድሞቼ በተቻለን መጠን መረዳዳት ባህል እናድርግ፣ መደጋገፍን ባህል እናድርግ። እኔ እስልምና እምነት ተከታይ ነኝ፣ ኦርቶዶክስ ግን ክብሬ ነው። ስራ አስፈጻሚ እውነትም ስራ አስፈጻሚ ነሽ። ቀናችሁ ይባረክ። መንሱር ዋና ከሲ ጎዴ ካው መተለም ማንጅዱ ረኪነው መተለም ማንጅዱ ጅር ወልት ዲሱ ዳፍ ሆጂ ጉዳ ሆጀቴ ጅራ ከነራት ይጋለቶ ሚጀናኔ ዋቶ ኮንሰኔቲም ረከታን ኢቱማቲ ኬሰን ኬሰ ጅሩ ረከታ በኬቲ ደምተኒ ዋንቴ ኤጎቹን ኩን ጋሩማን ጀደሙ አከሰኒ ገሌ አብዲን ቀባ ባየነ ስንጃለን